Республикӑри вӑтам шкулсенчи волейбол командисем канмалли кунсенче Куславккара пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Юрий Зорин тухтӑр парнисене ҫӗнсе илессишӗн турнир ӑна иртнӗ 22-мӗш Олимп вӑййисене халалланӑ. Куславккара волейбол ӑмӑртӑвӗ уҫӑласса ӑна йӗркелекенсем те, унта хутшӑнакансем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтрӗҫ. Патшалӑх влаҫӗнче, спортра ырми-канми тӑрӑшакан паллӑ ҫынсем пилленнипе ҫулсерен ҫӳллӗ шайра иртекен тупӑшу пуҫланчӗ. Унта каччӑсен 12, хӗрсен 10 ушкӑнӗ мала тухассишӗн вӑй виҫрӗҫ. Ҫак турнира питӗ хаваспах ирттеретӗп. Кӑҫалхи ҫул ҫиччӗмӗш пулать ӗнтӗ вӑл. Кунта ку турнира пирӗн шкул ачисем чи пысӑк праҫнике кӗтнӗ пек кӗтеҫҫӗ. Вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпе хатӗрленеҫҫӗ ҫак турнира хутшӑнма. Спортпа туслӑ ҫын пурнӑҫра ҫитӗнӳсем тӑвасси куҫкӗрет. Вӑл ӑслӑлӑхра та, политикӑра тата ытти ҫӗрте ҫӗнтерме тӑрӑшать. Кам ҫамрӑк чухне спортпа хутшӑнать, спортра малта, вӑл яланах таса чунлӑ ҫын пулать, вӑйлӑ ҫын пулать, йывӑрлӑхран хӑрамасть, наукӑра-и, традицире-и, политикӑра-и, бизнесра-и, пур ҫӗрте те унӑн лайӑх ӗҫ пулса пырать. Чи малтан ашшӗ-амӑшӗсен тытӑнмалла, ашшӗ-амӑшсен спортпа туслӑ пулмалла. Унтан хӑйсем хыҫҫӑн ачисене илсе ҫӳремелле. Унсӑр май пулмасть. Спортпа туслашма ӑна ҫуралсанах тытӑнмалла, садике кайнӑ чухнех тытӑнмалла. Пуласлӑх спортсӑр никак мая килмест. Мӗн те пулсан ҫӗнӗ япала тӑвас пулсассӑн та, мӗн тӑвас тесессӗн те вӑй кирлӗ. Вӑй вӑл вӑя чӑтӑмлӑха парать спорт. Ӑмӑртура Мари Эл хӗрӗсем пӗрремӗш, Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш вӑтам шкул пикисем иккӗмӗш, Спутник хулари улттӑмӗш гимназире ӑс пухакансем виҫҫӗмӗш пулчӗҫ. Арҫын ачасен хушшинче Шупашкарти виҫҫӗмӗш вӑтам шкулта вӗренекенсем мала тухрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш шкулне ҫӳрекенсем иккӗмӗш, Тӑвай районӗнчи Турикас Тушкилсем виҫҫӗмӗш. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.